Evde süpürge sesi duyunca Boncuk. Kulaklar radar gibi bir o tarafa bir bu tarafa bir o tarafa bir bu tarafa. Tamam bu süpürgeye alışamadın ya Boncuk. Allah aşkına. 7 senedir beri evdesin maşallah. Bu süpürge sesine alışamadın. Bak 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 korkuya bak. İki ses aynı anda geldiğinde Boncuk kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar. Boncuk bir şey yok bebeğim. Süpürge sesi ve içeriden gelen farklı bir ses. Boncuk korkuyor musun? Korkacak bir şey yok aşkım. Temizlik sesi var. İçeride biraz sesler var. Boncuk kulakları evet kulaklara dikkat. Kulaklar nasıl oynuyor? Bak kulaklara bak. Bak bak. Şimdi kaçacak kesin kaçacak. Bir ses daha duysa kaçar. Üçüncü seste kesin kaçar. Kulak. Evet kulaklar radar gibi. Sağa sol. Boncuk. Aşkım. Kaçtı.